Алдыңғы жолы скибиди туалетті сыртқа апарып тастаған дұрыс болды бар ғой. Мәсен қаланың шетіне апарып тастадым. Енді ол мына жаққа кемейтін шығар. Енді осы жерде біз спокойно демала берсек болады. Е, жігіттер болды, уайымдамаңдар. Енді кемейді олар. Е, Франклин, сен оны қайда апардың? Ой, халық, мен оны қаланың шетіне бір құдықтың ішіне тастап жүрдім. Кешегі жаман туалет бар ғой. Енді ол скибиди туалет біздің үйді таба алмайтын ба? Қорқпаңдар, жігіттер, сендер смело осы жерде отыра беріңдер тамақ ішіп. Мәсен, айтыр дегенде скибиди туалеттің көзін құртқанымыз дұрыс болды бар ғой. Мәсен, айтпесе ол деген кәдімгідей адамдардың бәрін жұтып алады екен ғой. Базар жоқ. Шынымен де бәрін тамақ қылып жеп қояды екен жұтып алып. Ал мен болсам оның көзін құртып қаланың шетіне апарып тастадым. Енді ол кимейтін жер мына жаққа қарай бар ғой. Мәссаған. Бірақ та сонда да бір жаңалықтарды қосып көру керек негізінде бар ғой. Жаңалықтарда не болып жатқан екен? Қалада бәрі тыныш па екен? Осы скибиди туалетті басқа біреу алып кеткен жоқ па екен? Әлде ол құдықтың ішінде тұр ма екен? Мәссаған. Бірақ та оны ешкім алмайтын шығар, өйткені ол туалет ескі болып жатыр ғой. Бәрібір ол ешкімге керек емес. Бірақ сонда да ол жерден шығып кетіп қаланың бәрін қиратуы мүмкін. Бірақ та нормально жоқ. Қазір жаңалықтарды қосып көрейік, жігіттер не болып жатқан екен? Лос-Сантос қаласында өте қауіпті скибиди туалет пайда болды. Бұл скибиди туалет мына жердегі адамдардың бәрін жеп жатыр өзінің тамағы қылып. Мәссаған, бұл монстрді кім тоқтатады екен? Бұны тоқтататын адамдар бар ма екен? Скибиди туалет ешқашан тоқтамай жатыр, адамдардың бәрін жұтып жатыр. Қаладағы полициялардың ешқайсысы көмегі тимей жатыр бар ғой. Ема, енді мынау скибиди туалетті кім көзін құртады екен? Скибиди туалет осындай адамдардың бәрін жеп жатыр, бірақ та полициялардың вообще көмегі тимей жатыр. Мәссаған, қаланың бәрін қиратып жатыр ғой скибиди туалет деген. Ема, енді полициялардың күші жете ме екен, әлде жетпей ме екен? Базар жоқ. Даже полицейскілермен төбелесіп жатыр. Көріп тұрсаңыздар, міне қараңыздар, бізде тікелей эфирде скибиди туалет қаланың бәрін қиратып жатыр. Мәссаған, мынау деген шынымен де қорқынышты екен ғой. Басы туалеттен жасалған ба? Сонда түсінбедім. Ема, біздің қаламыздың бір батырлары бар ма екен құтқаратын? Әлде ешкім жоқ па екен? Әйтпесе скибиди туалет бәрін жұтып жеп қойып жатыр. Қараңыз, адамдардың бәрін жеп отыр ғой. Мәссаған, скибиди туалет деген әше тоқтамай жатыр. Мәссаған, скибиди туалет машинасын бәрін қиратып жатыр адамдардың. Ема, мына жердегі машинасын бәрін сындырып тастады ғой скибиди туалет деген. Шынымен де қауіпті екен ғой. Так, давайте геройлар бәрін жиналыңдар, көзін құртыңдар. Әйтпесе мына қаланың бәрін қазір бұзатын болады. Жаңалықтардан сіздермен бірге болғанмен, бұл Лос-Сантос қаласында өте қауіпті монстрлардың бірі екен. Бәрін қиратып шашып жатыр. Ема, мынау монстр деген базар жоқ. Не деген күші көбе? Мынау туалет басымен бәрін жеп жатыр ғой. Мәссаған, керек болса так, мынау қайда кетті? Мынау түсінбедім. Мына жерде екен ғой. Так, енді көреміз. Мына жігіттер оны мотоциклді жұтып қойды ғой. Мынау скибиди туалет деген бәрін жейткен ғой. Ема, машинаны да қосып жеп қояды екен. Туалет деген шынымен де қауіпті екен. Ішінен жұтып ала аласың ба? Түсінбедім. Мәссаған, адамдардың бәрін жеп жатыр скибиди туалет. Мына жердегі бір адам кетіп жатыр, оны да жейін деп жатыр. Мәссаған, достар, қараңыздар. Ема, шынымен де Лос-Сантос қаласы өте қауіпті монстрмен кездескен екен. Мына жерде бір полицейский келе жатыр. Енді қазір көреміз, полицейский скибиди монстр тоқтата ма екен. Скибиди монстр полицейскийді де көзін құртып тастады. Қазір скибиди туалет оны да жеп қоятын сияқты бар, оны да жеп тастаған ғой. Мәссаған, керек болса так, мына жерде полициялардың бәрі бар, бірақ та ешқайсысы оған күші жетпей жатыр ғой. Бәрін жеп жатыр ғой. Мәссаған, шынымен де скибиди туалет деген өте қауіпті монстр екен ғой. Давайте геройлар бәрін келіңдер тездер. Кек алушылар қайда кетті? Біздің кек алушылар көмектесе ме екен? Егер көмектесе дұрыс болар еді. Әйтпесе мынау бәрін қиратып жеп жатыр бар ғой. Мәссаған, керек болса келіңдер жігіттер. Мәссаған, жігіттер қой, кетті мен, болды. Мәссаған, барып көзің құртып қайтайын. Барасыңдар ма жігіттер? Жүріңдер, кек алушылар деп шақырды ғой бағана сендерді. Ой, Франклин, менің барым келіп тұрған жоқ. Мен бүгін шаршап тұрмын. Е, халық қалай шаршап тұрсың? Е, давай тор, кеттік. Сен де кек алушысың ғой, қолыңда балғамен ұрып жібер, кеттік. Жүр, екеуміз төбелесеміз, қаланы құтқарайық. Ой, Франклин, бүгін менің қолым ауырып тұр, балғамда демалып жатыр. Е, жігіттер, сендер скибиди туалеттен қорқып жатсыңдар ғой. Мәссаған, көрініп тұр қорқып жатқандарың. Е, давай темір адам, сен де кеттік. Е, Франклин, мен де бара алмаймын, менің зарядкам бітіп қалды костюмнің. Мәссаған, базар жоқ, сендер ешқайсыларың бармаймын деп жатсыңдар ма? Сонда сендер қорқып жатқан екенсіңдер. Енші мен барып өзім тоқтатып қайтам ғой, скибиди туалет бар ғой. Мәссаған, ол туалетті қазір барып тоқтатпасам қаланың бәрін жеп қояды ғой. Сол үшін тезірек баруың керек та, қазір барып скибиди туалетті айырып тастауың керек. Әйтпесе мәссаған, ешқайсысы бармай жатыр, бәрі қорқып жатыр. Қазір енші өзімнің мықты екенімді көрсетіп жіберейін, содан кейін менің достарым келеді шығар, менің артымнан бар ғой. Ал мен бір көлікке отырып алайын, осы көлікке, содан кейін барып қазір скибиди туалетті тоқтатып қайтайын. Мәссаған, керек болса ал кеттік. Ал содан кейін кек алушылар менің артымнан келеді деп ойлаймын, өйткені олар енді баруға шынымен де батылы жетпей жатқан сияқты бар ғой. Шынымен де анау скибиди туалет бәрін жұтып жеп қойып жатыр, ешқайсысының күші жетпейді. Енші мен барып қазір онымен сөйлесіп қайтуым керекпін, скибиди туалетті айтуым керек, мен қалама тиіспеңдер деп. Әйтпесе қаланың бәрін жұтып қоюы мүмкін ғой. Мәссаған, содан кейін ол монстрді кім шығарған екен, соны түсінбедім бар ғой. Менің үйіме бір рет тастап кетті бар ғой. Сол үйді тастап кеткен соң ол монстр тіріліп сол жердің туалеттің ішінен шығып кетті. Мәссаған, мен оның қаланың шетіне апарып тастадым ба деп ойласам, сөйтсе ол тірі қалған екен ғой. Қаланың сыртынан шығып кетіп енді ол біздің қаламыздың бәрін жеп жатыр. Қалаға келіп қалдым, енді скибиди туалет тауып алуым керекпін. Ол қайда кетіп қалған екен? Мына жақта ма екен, әлде мына жақта ма екен? Базар жоқ, баған жаңалықта көрген кезде мына жақта деп айтып жатыр еді. Ендіше тезірек барып көріп қайтайын, барып сөйлесуім керек. Ема, достар, қайда кетуі мүмкін? Базар жоқ олай. Мәссаған, скибиди туалет шынымен де біздің қаламыздың бәрін бұзып жатыр ғой. Базар жоқ. Так, мына жерде бар ма екен? Сонда ол скибиди туалет ана мен тығып кеткен құдықтың ішіне қашып кеткен ба деймін. Алдыңғы жолмен бір жерге тығып кетіп еді ғой, тастап кетіп еді. Сол жерден шығып кеткен шынымен де жаман болды бар ғой. Енді осы жерді іздеп қайтайын, қай жерде болуы мүмкін? Мына жердің бәрі тыныш сияқты бар ғой. Скибиди туалет мына жерге келмеген сияқты. Енші ол мына жақта ма? Сонда түсінбедім. Мәссаған, сонда туалеттің ішінен шығып бәрімізді жеп жатқан екен ғой. Базар жоқ. Ой, көлік
көлікті осында қоя салғанда енді бар біз деп қайтайын. Скибиди туалет қайда болуы мүмкін? Мәссаған кек алушылардың бәрін шақыруым керек бар ғой. Содан кейін олмен төбелесуім болмайтын сияқты. Осы қаланы мен құтқармасам басқа ешкім құтқармай ма? Соны түсінбедім. Мәссаған біздің қаламызды қазір жеп қоятын болса бәрімізді жеп тастайды ол шынымен де. Ал адамдар қазір бәрілерін жеп тастайтын болады. Мәссаған керек болса мен скибиди туалет сендердің бәрілерін жеп тастаймын қазір. Мәссаған керек болса базар жоқ. Қазір сендердің бәрілерін жұтып алатын боламын. Мәссаған ема бәрілерінді өлтіретін боламын. Мынау кім тағы да? Мынау Франклин ғой, мені тірілткен үйінде болған. Мәссаған Франклин әйтеуір дегенде мен сені тауып алдым. Скибиди туалет сенсің бе не? Шық мына жерден. Менмін. Сен сонда бұл жерге не үшін келдің? Түсінбедім Франклин. Скибиди туалет біздің қаламыз Лос-Анджелес қаласын тыныш қой, түсіндің бе? Мәссаған біздің адамдарымыздың бәрін құртып жатсың ғой сен. Өйткені мен скибиди туалеттің бәрін жеп қоятын боламын. Кет әрі Франклин. Қазір сен де жеп қоятын боламын әйтпесе. Скибиди туалет мені жемейсің, өйткені мен саған тиіскен жоқ болдым алдыңғы жолы. Сен маған тиіскен жоқсың, бірақ та қаланың шетіне апарып тастапсың ғой мені. Енді сен қалаға келмесін деп апарып тастадың ғой. Ал енді Франклин, қазір мен сені сазайын деп едім. Тезірек кеттім бұл жерден, саған мүмкіндік берейін жарайды. Скибиди туалет, сен өзің тынышталмағанша мен кеттім, түсіндің бе? Қазір менің достарым келеді, содан кейін олармен бірге сені төбелесетін боламыз. Скибиди туалет ешқашан тоқтамайды, түсіндің бе? Қазір адамдардың бәрін жеп тастайтын боламын. Мәссаған керек болса мына жердегі адамдардың бәрін көзің құртам. Маған ешкім қарсы шыға алмайды. Бұл жерде скибиди туалет деген енді бәрін көзің құртады. Қаланың бәрін, Лос-Анджелес қаласының бәрін менікі болады. Мәссаған керек болса адамдардың бәрін көзің құртып жатырмын, көрдің бе? Қазір скибиди туалеттің тамағы болатынан бәрі. Базар жоқ, мынау скибиди туалет деген шынымен де бәрін қиратып жатыр ғой. Мәссаған керек болса қазір арттан барып машинамен қағып кетпесем, мен оған жақсы сөзбен түсіндірдім, бәрібір түсінбейді екен ғой жақсы сөзге. Скибиди туалеттің артынан барып мышып кетпесем, скибиди туалет мәссаған керек болса базар жоқ, қағып кеттім бар ғой. Енді қазір ол өлу керек тұр үшін мәссаған керек болса тағы да басып жібердім. Енді болды, тезірек кетіп қалайын. Скибиди туалет бәрібір өлмейтін сияқты, өйткені ол анандай күші көп. Сол үшін мен қазір өзімнің достарымды бар шақыртып айтуым керек. Мәссаған қалай болса да қазір халықтарға айтуым керек. Әйтпесе олар шынымен де скибиди туалеттен қорқып жатыр ғой. Мәссаған керек болса бар ғой. Олар енді мен сияқты төбелесе ме десем, енді олар төбелеспейтін сияқты, бірақ сонда да мен қазір оларды шақыруым керекпін. Әйтпесе олар қазір жемейтін болса шынымен де мына жердегі бәрін жеп қоюым мүмкін бар ғой. Содан кейін біздің қаламыздан айырылып қаламыз. Мәссаған Лос-Анджелес қаласынан айырылып қалатын болса, мен өзімнің үйімнен барлық жерден айырылып қаламын ғой. Сол үшін тезірек барып қалай болса да скибиди туалеттің көзін құртуым керек. Мәссаған шынымен де скибиди туалет сонда туалеттің ішінен қалай шығып кетті, соны түсінбей тұрмын бар ғой. Мәссаған түрі де қорқынышты екен. Базар жоқ, басы туалет болып шынымен де бәрін жеп, енді қазір осы жердегі туалет адам қылып айналдырып тастамақшы ма? Сондай ғой деймін походу. Енші қазір тезірек барып мен өзімнің достарыма айтуым керекпін, оларға айт қалай болса да бар. Мәссаған олар енді қорқып скибиди туалетпен төбелеспей жатыр. Қазір тезірек үйге барып қайтайын. Так, әйтеуір дегенде үйге келіп қалдым. Енді қазір тезірек барып өзімнің достарыма айтуым керекпін. Үйде ме екен? Олардың бәрі қайда кетіп қалған екен? Қой кеттім, тезірек барайын. Жігіттер қайдасыңдар, жігіттер? Тезірек барып айтуым керекпін, мына жақта екен ғой бәрі. Жігіттер тезірек жүріңдер менімен бірге. Франклин, не болып қалды? Түсінбедім, төбелестің бе скибиди туалетпен? Халық төбелескен жоқ, менің күшім жеткен жоқ. Ана жерде скибиди туалет шынымен де мықты екен бар ғой. Барлық адамдарды жеп жатыр, Лос-Анджелес қаласын құртып жатыр. Жігіттер жүріңдер тезірек менімен бірге, төбелесеміз бәріміз. Ол шынымен де қауіпті ғой, біздің күшіміз жетеді деп ойлайсың ба? Жігіттер жетеді деп ойлаймын. Темір адам, ана жерде өрмекші адам бәріміз бар. Қазір скибиди туалетті айырып тастасақ болады, бәріміз бірге қосылып бар ғой. Жүріңдер жігіттер, қаланы құтқармасақ ешкім құтқармайтын сияқты. Біз осы қалаға керекпіз. Мына қала бізсіз қиын болады. Сол үшін тезірек барып скибиди туалетті айырып тастамасақ болмайды. Жігіттер жүріңдер тезірек, мен бірге барасыңдар ма? Барам, барам. Франклин, барам мен. Темір адам, точно барасың ба? Барам, давай кеттік, бәрі айырып келейік. Давай та жігіттер жүріңдер тезірек, давай халық, сен де барасың ба? Мен де барам, давай кеттік, айырайық оны. Давай халық бастар, сен де барасың. Так, тор да баратын сияқты ғой. Тор қайда кетті? Мына жерде екен ғой. Так, жігіттер, қазір бәріміз енді бір план жасауымыз керек болады бар ғой. Бірдеңе ойлап табуымыз керек болады. Оның көзін қалай құртсақ болады екен шынымен де бар ғой. Қазір бәріміз жан жақтан жабысып, содан кейін оны төбелесіп бәріміз ұрып тастасақ, сол кезде ол өле ме екен? Қалай ойлайсыздар жігіттер? Франклин, мен естігемін, оны сумен ағызып жіберу керек қой туалетті, білесің ба? Сумен дейсің ба? Негізінде жақсы ой бар ғой, бірақ та оның басына жету қиын ғой. Шынымен де басында көрген, унитаздың басында кнопка болған. Сонда сол кнопканы басып жіберген кезде ол туалеттің ішіне ағып кете ма не? Дәл солай, сол кнопканы басу керек. Мәссаған халық, баяғыдан да бір айтпайсың ба? Енші, мен бағана білгенімді шынымен де басушы едім бар ғой. Енші, қазір сол туалетті тауып алуымыз керек болады да, содан кейін барып оны басуымыз керек болады. Мәссаған жігіттер, давайте дайындалыңдар, костюмдарыңды қосыңдар да, күштеріңді қосыңдар. Содан кейін қазір барып скибиди туалетті айырып келеміз, жарай ма? Давай, давай кеттік, айырып келген скибиди туалет қазір қаламыздың бәрін құртатын болады. Дұрыс айтасыңдар жігіттер, давайте кеттік, қазір барып көзін құртамыз. Мәссаған шынымен де скибиди туалет мына қаланың бәрін бұзып жатыр ғой, базар жоқ бар ғой. Осында қалай осы жерге пайда болды, соны түсінбедім мәссаған керек болса. Давай кеттік, Франклин, енші. Так, давайте жігіттер тезірек барайық. Содан кейін барып скибиди туалетті қалай болса да ағысып келуіміз керек болады. Үстінде кнопкасын басып бар ғой, унитаздың үстінен кіріп. Енді қазір соны барып істейтін боламыз. Так, ал чоп болса үйде қала берсін, чоптың енді күші жетпеуі мүмкін. Біздер өзіміз барып айыратын боламыз. Давайте жігіттер, болыңдар, кек алушылар, геройлар, сендер осы қаланың ең мықтысыңдар ғой. Давай кеттік, қазір сендерді барып көрсетемін бар ғой. Енді сендерге дәу көлік керек сияқты ғой. Мына жерде күшті көлік тұр екен, базар жоқ. Давайте осы көлікке отырып кетейік. Біздің көршіміздің көлігі сияқты.
жатты ғой. Қазір осыған сиямыз ба екен? Бәріміз сиятын сияқтымыз. Артына қазір халық-балық бәрі отырбаса дұрыс болар еді бар ғой. Давай, кеттіге Франклин айырып келейік. Так, отырыңдар, отырыңдар асықпай. Қазір Скибиди туалетті тауып алуымыз керек болады, ал мен бар ғой. Одан кейін Скибиди туалетті барып, бірдеңе істеп, жан-жақтан қоршап алып, оның көзін құртуымыз керек болады. Ал кеттік ал жігіттер, мәс, сұған базар жоқ. Енді осы бәріміз енді Скибиди туалетті шынымен де тоқтататын сияқтымыз ғой, деймін. Өйткені Скибиди туалет біздің андай күшімізге вообще олар қарсы шыға алмайтын сияқты ғой. Енді қазір барып, соның көзін құртпасақ, осы қаланы құтқармасақ болмайтын сияқты. Қазір енді тезірек барып, Скибиди туалет тауып алуымыз керек болады. Ал жігіттер, жасап тұрып алыңдар, мен енді тезірек барып, осы қаланы қалай болса да құтқарып қайту керек. Мына жақта шынымен де полициялардың дауыстары естіліп жатыр, бірақ та полицейскийлердің вообще күші де жетпей жатыр ғой. Өйткені Скибиди туалет деген анандай бүткіл күшін қосып, бәрін айтып бастап жатыр ғой. Мәссаған, енді оған шынымен де қарсы шығу қиын екен бар ғой. Қазір енді менің жігіттерім осы бәріміз жабылып, сол кезде Скибиди туалетті өлтіріп тастамасақ болмайтын сияқты. Өйткені қазір ол бәрімізді тамақ қылып жеп қоюы мүмкін. Мына жаққа әлі жетпеген сияқты Скибиди туалет бар ғой. Енді осы жаққа келіп қалса шынымен де қиын болады. Ал Скибиди туалет болса ана жақта басқа жерде қиратып жатыр. Енді ол жерде қиратып жатқан кезде мен барып тезірек қазір тоқтатуым керек. Мәссаған достар, енді қазір ол шынымен де бәрін жеп жатқан кезде артынан барып жабылмасақ болмайтын сияқты бар ғой. Өйткені ол Скибиди туалет бізді көріп қоятын болса бізге шабуыл жасауы мүмкін. Мәссаған, содан кейін қиын болуы мүмкін. Енші қазір тезірек барып қайтайын. Бағана Скибиди туалетті қайда көрмедім мен? Осы жерде көрмедім ғой. Мына жақта екен ғой. Базар жоқ достар, міне осы жерлерді көрдім. Енді қазір барып тауып алуымыз керек болады. Так, жігіттер дайындалдыңдар, қазір сендер төбелесесіңдер. Жарай ма? Скибиди туалетті бәріміз жан жақтан жабыламыз да, содан кейін оның үстіндегі кнопкасын басып, суын ағызып жібереміз да, содан кейін ол туалетті жабылып қалатын болады. Енді ол Скибиди туалетті алдымен бір жерден көруіміз керек болады. Қайда болуы мүмкін? Мына жерде бар ма екен, әлде жоқ па екен? Соны түсінбедім. Мәссаған достар, мына жерде вообще ешқайсы жер жоқ қой, базар жоқ. Так, осы жерді көрген асықпайды. Так, мәссаған, мына жерде көрмей тұрмын. Бағана ол қайда болып еді? Мына жерде жақын жерде жүрген сияқты еді бар ғой. Осы жерде емес пе екен? Так, давайте жігіттер осы жерге түсіп көрейік алдымен бар ғой. Мүмкін мына жерде көретін сияқтымыз ғой, деймін. Так, осы жерге қоясан алдымен көлігімді. Так, давай, давай кеттік ал. Енді осы жерден көрейік. Е, Франклин, қайда ғой, көрмей тұрмын мен. Е, мына жерде болу керек ол, бірақ қайда кетуі мүмкін? Қазір көрейік асықпай. Мәссаған, мына жақты қараңдар жақсылап. Скибиди туалет ол, осы жерде адамдардың бәрін жеп жатыр ғой мына жерде. Адамдардың бәрін жұтуды тоқтатпаймын. Мәссаған, керек болса, қазір бәрлерінде көзің орта, мына жерде кім бар тарада бәрі қашып кетті ғой, деймін. Олар кімдер? Е, сонда Франклин адамдардың бәрін алып келген ба не? Е, міне тұр екен ғой Скибиди туалет. Жігіттер, атыңдар тезірек. Е, мені атпайсыңдар, түсіндіңдер ма? Мәссаған, керек болса, мәссаған, базар жоқ, қазір бәрлерінің көздерін құртып тастамасам, мәссаған, керек болса, бұлардың вообще күшті жетпейді ғой маған, ешкім күші жетпейді, түсіндіңдер ма жігіттер? Мәссаған, керек болса, так, мынандай көзің құртып жүрейін. Мәссаған, Франклин, мынаны темір адам ба сонда не? Олар маған ештеңе істей алған жоқ қой, базар жоқ. Мәссаған, бері кел, бері, темір адам. Темір адам қайда қашып жатыр, түсінбедім. Е, ма, темір адам менен қашып жатыр ғой. Ал қорқақ қашай ба, жарай, темір адам шынымен де менен қорқып қалды бар ғой. Енді мыналардың көзін құртайын, базар жоқ, мыналармен талдырып тастадым ғой. Е, ма, шашылып жатыр бәрі. А, Мәссаған, Скибиди туалет бәрімізді шашып тастады. Міне, е, ма, базар жоқ, артымыздан шабуыл жасап шынымен де күтпеген жерде ұрып тастады ғой. Мәссаған, мына тұр екен ғой шынымен де. Қой, мен қашып кетем тезірек, қазір барып мен өзімнің күшімді көбейтіп алуым керекмін. Содан кейін барып төбелесуім керек. Әйтпесе ана Скибиди туалет қазір шынымен де бәріміздің көзімізді құртуы мүмкін бар ғой. Сол үшін тезірек қашып кетейін. Мәссаған, қазір мені ұстап алуы мүмкін. Ема, бағана темір адам қайда қашып кетті? Темір адам артынан баруым керек бар ғой. Сонда біз темір адам екеуміз ғана тірі қалдық па? Ал ана халықтар тірі қалуы мүмкін. Өйткені олар енді есін жоғалтып алған сияқты бар ғой, шынымен талып қалған сияқты. Вот содан кейін қазір мына халықтарды да көрмекші адам, солардың бәріне көмектесуім керекпін. Халық бастар бар ғой, солардың бәрін алып кетуім керекпін. Олар енді сол жерде жата берсін, содан кейін алып кететін боламын. Ал мен алдымен қазір темір адам екеуміз бір жерге барып ойласуымыз керек болады бар ғой. Қалай Скибиди туалетті құртуға болады екен? Өйткені ол Скибиди туалет қазір қаланың бәрін жеп, бәрімізді көзіміздің құртуы мүмкін. Шынымен де Лос-Анджелес қаласында түк қалмауы мүмкін ғой, базар жоқ. Сол үшін тезірек барып енді темір адамның тауып алуым керекпін да, содан кейін темір адам екеуміз қазір ойлануымыз керек болады. Мәссаған, сол үшін тезірек қашып кетейін. Ема, базар жоқ, темір адам қайда кетті екен, түсінбедім. Мәссаған, темір адамды еш жерден таппадым. Ол қаланың бәрін аралап шықтым, бірақ та еш жерде жоқ бар ғой. Ол өзінің үйіне кетіп қалған сияқты ғой, деймін. Енші қазір тезірек үйіне барып қайту керекпін да, содан кейін темір адамға барып айтуым керекпін, мен өзіме бір күш алуым керекпін сияқты бар ғой. Өйткені анау Скибиди туалет деген шынымен де мықты екен, базар жоқ, бәріміздің көзімізді құртпаса да. Енді қазір темір адам екеуміз ғана тірі қалып қалғанымыз дұрыс болды. Қазір екеуміз барып бірдеңе істеп, осы қаланы қалай болса да құтқаруымыз керек болады. Ал алдымен бірінші мен темір адамға барып қайтайын. Темір адам үйінде не істеп жатқан екен? Ол үйінде өзінің костюмін жасап жатқан шығар. Өйткені Скибиди туалет қазір екеумізді тауып алуы мүмкін бар ғой. Сол үшін тезірек екеуміз бірдеңе істеп, оның көзін құртып тоқтатпасақ болмайтын сияқты. Ал айтуы дегенде міне кек алушылардың үйіне келіп қалды. Бұл жерде темір адам өзі тұрады бар ғой. Енді тезірек барып көріп қайтайын. Енді содан кейін темір адамның үйіне барған соң, содан кейін темір адам екеуміз бірдеңе ойластыруымыз керек болады. Темір адам шынымен де үйінде ме екен, әлде ол басқа жерге кетіп қалған ба екен? Қайда кетуі мүмкін, түсінбедім. Осы жаққа қашып кеткен сияқты ғой, деймін. Базар жоқ, бағана осы жаққа кеткен көрдім бар ғой. Енді содан кейін темір адам екеуміз ақылдасып бірдеңе істейтін боламыз. Ал достар, бүгінгі видеомыз осы жерден аяқталады. Сендер болсаңдар, бүгінгі видеомызға лайктарыңызды басып кетіңіздер міндетті түрде. Содан кейін достар, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астында қызыл подписаться кнопкасының үстінен басып арнаға жазылып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, қош сау болыңыздар.